Dyma Kevin. Mae Kevin yn hoffi chwarae cuddio. Pipo, Kevin! Ti'n barod i guddio? Iawn, ffwrdd â ti te. Mae Kevin yn cuddio yn y ganolfan arddio heddi. Mae gymaint o lefydd da i guddio yn y ganolfan arddio, fel tu ôl i'r rhosod. Ydy Kevin yn cuddio tu ôl i'r rhosod? Na. Hmm. Beth am ar bwys y lafant? Na. Ww, dwi'n nabod y traed yna. Drychwch, traed Kevin yw rheina, yn dyfe? Kevin, ni di gweld ti! Kevin! Oh, dyna mas. Oh, dim ots. Be am ddod o hyd i le arall i guddio tro nesa, ie? Yeah? Hwyl fawr!